Arkadaşlar, bugün sizlere Asus K55 VD modelinde RAM yükseltme özelliğini anlatacağım. Evet bakın, öncelikle cihazımızı arkadan vidasını açarak açıyoruz. Zaten hemen bakın RAM'i göreceksiniz burada. Cihazımızda 2 GB RAM bulunuyor. Evet bakın şöyle. Bunu tekrar yine aynı yerine takıyorum. 2 slot var. RAM slotu var. Bende 16 GB RAM daha mevcut. Bunu da takacağım. Yani toplam 18 GB RAM olmuş olacak. Evet yine bu şekilde takıp aşağıya doğru bastırdığımız zaman cihaz yerine oturuyor.